Բարեւ ձեզ, Տարբերակ 21 հարթակի «Խօսինք ու լսենք» փոտքասթէն։ Այսօրուայ մեր հիւրը ծանօթացման կարիք չունի։ Վահէ Պէրպէրեան։ Վահէ Պէրպէրեանի անունը դարձած է հոմանիշ հայկական մենախօսական արուեստին։ Շատեր Վահէն կը սիրեն իր հիւմըրին համար, խնդացնելուն համար, այլ խօսքով, բայց Վահէն շատ աւելին է, քան մենախօսը, մեզ խնդացնողը։ Վահէն ամբողջական արուեստագէտ է, գրող, թատերագիր, գեղանկարիչ, երաժիշտ, բեմադրիչ, դերասան, եւ ես ուրիշ բնորոշում մը նաեւ պիտի աւելցնեմ Վահէին համար՝ արուեստագէտ պատմող։ Եւ այդ պատումն է, զոր կը տեսնենք իր արուեստի բոլոր ոլորտներուն մէջ։ Վահէն ծնած է Պէյրութ, ձեւաւորուած է պատերազմի եւ պարտադրաբար գաղթելու ազդեցութեան տակ, ապրած է վերափոխութիւն եւ վերածնած է համաշխարհային սփիւռքցիի կերպարով։ Նոր բնորոշում մը այսօր կը դնենք օրակարգի վրայ՝ սփիւռքցի։ Լիբանանահայէն, ամերիկահայէն, ֆրանսահայէն եւ պոլսահայէն շատ անդին։ Վահէին ստեղծագործական ճամբորդութիւնը սկսած է Լիբանանի փորձառական թատրոնի բեմերէն, հասնելու համար մինչեւ աշխարհի տարբեր արուեստի սրահները, միշտ լեփլեցուն սրահներու առջեւ, լեփլեցուն ծիծաղով եւ մանաւանդ ինքնաքննարկումներով, թէ իր սուր մենախօսութիւններով, թէ վէպերով, թէ մինիմալիստ պաստառներով, թէ իր թատերախաղերով, Վահէն մեզ կը հրաւիրէ դիմագրաւելու կեանքի անհեթեթութիւնները անկեղծութեամբ, հիւմըրով եւ պարզութեամբ, ճիշդ իր անձին պէս։ Վահէին ձայնը արձագանգ գտած է ամէնուրեք, ոչ միայն իր օգտագործած լեզուին ու հիւմըրին համար, այլեւ այն ճշմարտութիւններուն շնորհիւ, զորս ան կը համարձակի պատմել։ Այս զրոյցին ընթացքին մենք Վահէին հետ կը քննարկենք այն տարածքները, ուր կատակերգութիւնը կը հանդիպի նաեւ քննադատութեան, ուր արուեստը կը հանդիպի ինքնութեան, ուր լեզուն, խօսակցական թէ այլ, կը դառնայ իմաստ փոխանցելու միջոց։ Վահէ Պէրպէրեան, բարի եկած ես Լիբանան եւ շնորհակալութիւն, որ ընդառաջեցիր այս փոտքասթին մասնակցելու։ Ես պէտք է շնորհակալութիւն յայտնեմ ասոր համար, իսկապէս, եւ այնքան ուրախ եմ, որ նախ Լիբանան եմ, եւ ուրախ եմ նաեւ, որ հոս միասին առիթը եղաւ, որ ասիկա ընենք։ Եւ մանաւանդ քեզի սիրելի անձի մը ստուդիոն, Սեդօ Պաղտասարեանի ստուդիոյին մէջ ենք։ Այո։ Վահէ, սկսինք մենախօսութիւններէդ, որովհետեւ դուն Լիբանան կը գտնուիս յատկապէս ներկայացնելու քու մենախօսութիւններէդ բայցը։ Այո։ Արդէն sold out է։ Այո։ Ինչ որ նկատած եմ, դուն մեր առօրեայ կեանքը, մեր ապրած կեանքը, տան մէջ, դուրսը, մամայիդ հետ, դրացիին հետ, կը բերես բեմ եւ զայն դիտողին ուշադրութեան կը յանձնես բեմական հիւմըրային պատումով։ Հարցումը, որ առաջին անգամ պիտի հարցնեմ, ինչպէ՞ս կը կամրջես խնդացնելը, հիւմըրը քննադատութեան հետ։ Սահմանները ի՞նչ են հիւմըրին եւ քննադատութեան, որովհետեւ խնդացողը յաճախ չ'անդրադառնար, որ թերեւս դու մեր վրայ կը խնդաս, իմ վրաս կը խնդաս, մեր վրայ կը խնդաս։ Չեն անդրադառնար։ Եւ հոն է թերեւս յաջողութիւնը։ Ու ամենակարեւոր բանը կը կարծեմ, որ այս պարագային այն է, որ յաճախ նիւթեր կան, որոնց մասին կ'ուզեմ անդրադառնալ, հարցեր կան, որոնք կը տեսնեմ եւ կ'ըսեմ, որ երանի ասոնց մասին կարենամ բան մը ընել, անդրադառնալ, խօսիլ եւ այլն, եւ նոթեր կ'առնեմ, կը հաւաքեմ, եւ վերջաւորութեան ուրեմն մտքերս կը գրեմ այդ ուղղութեամբ։ Այսինքն, կը նկատես, որ քալած ատենդ միտքեր կը տեսնես, շուտով նոթ կ'առնես։ Անպայման, միշտ, միշտ մնայուն կերպով նոթ կ'առնեմ։ Այսինքն, բաւական նոթեր առած ես հիմա, որ քալած ատենդ։ Անպայման, անպայման, որովհետեւ հետս միշտ նոթբուք մը կը պտտցնեմ, նոթատետր մը, եւ հիմա որ այս աւելի դիւրին է թելեֆոնով բաներ, ես ինծի իմեյլ կ'ընեմ ամէն ինչ, որովհետեւ թելեֆոնի մէջ նոթ առնելը քիչ մը դժուար կ'ըլլայ ինծի համար։ Յետոյ կը սկսիմ, ուրեմն, երբ որ մոնոլոգը պիտի բանեմ, կը սկսիմ ատոնց մէջ հիումըրը գտնել։ Եւ եթէ հիումըրը չի գտայ, Վարուժ, անկարելի է որ գործածեմ։ Անկարելի է, որովհետեւ չեմ ուզեր որ դասախօսութեան վերածուի ըրածս, ոչ ալ կ'ուզեմ բեմէն ելլել եւ աջենտա մը պաշտպանել, բան մը, ոչ ալ քարոզախօսութիւն չէ։ Քարոզ ընել եւ այլն, կամ յետին միտքեր ունենալ եւ այլն, եւ այլն, ոչ մէկ ձեւով։ Կ'ուզեմ միայն հարց կայ, որուն մէջ հիումըրը կ'ուզեմ գտնալ։ Եթէ հիումըրը չի գտայ, վերջացաւ, չեմ ըներ։ Չեմ ըներ։ Բայց նոյնիսկ այդ հիումըրին մէջ մենք կանք, մեր առօրեան կայ։ Անշուշտ, եւ ոչ թէ խնդացնելու աննպատակ չէ ասպարէզը։ Անշուշտ, անշուշտ։ Եւ հիումըրը քիչ առաջ բան մը գործածեցի, աբսուրդիթին, անհեթեթութեան, այդ անհեթեթութիւնը շատ կարեւոր է ինծի համար։ Այսինքն, եթէ հիումըրը անհեթեթութիւն մը ունի մէջը, արդէն հոյակապ բան է։ Ես համոզուած եմ 100 առ 100, որ բան մը չկայ, նիւթ մը չկայ, որուն մասին չես կրնար հիումըր գտնալ։ Նոյնիսկ, կ'ըսեմ որ ամենէ բան, չեմ խօսիր, ըսենք, կրօնի մասին, Աստուծոյ մասին եւ այլն, որոնք հիումըրով կը պատմեմ եւ այլն։ Նոյնիսկ ցեղասպանութիւն, նոյնիսկ կը կարծեմ որ միշտ տեղ մը աբսուրդիթի մը կայ, որուն կրնաս դպնալ եւ իմաստութիւն մը գտնալ հոն, որ ծիծաղ կրնայ պատճառել։ Որ ծիծաղ կրնայ պատճառել, եւ ատիկա մարդու վրայ խնդալ չէ, վիճակին վրայ խնդալ չէ, բան չէ։ No, այդ ծիծաղը որ աբսուրդիթին։ Եւ հակառակ որ, այսինքն, ըսիր անհեթեթութիւններ կը գտնես, եւ երբեմն այդ անհեթեթութիւնները մեզի կը վերաբերին, ինծի, քեզի, միւսին, կրօնքը ըսիր եւ այլն։ Բայց հակառակ անոր ինչ ալ ըսես, մօտիկութիւն մը կայ, մտերմութիւն մը կայ։ Ինչպէ՞ս կը յաջողիս այդ մտերմութիւնը պահել խնդացողին հետ, որ երբեմն թերեւս անգիտակցաբար ինքն իր վրայ կը խնդայ։ Okay, ասիկա ես աս ալ համոզուած եմ, որ նախ եւ առաջ դուն քու վրադ պիտի խնդաս։ Ասոր ամերիկացիները self-deprecating humor կ'ըսեն։ Նախ եւ առաջ դուն քու վրադ պէտք է խնդաս, քու շուրջին, այսինքն, անմիջական դիտողը կամ մտիկ ընողը համոզուի, որ ուրեմն եթէ ինքը ձեւով մը զգայ, որ իր վրայ կը խնդաս կոր, նախ մտածէ, որ պապամ 2 ժամէ ինքն իր վրայ կը խնդար կոր արդէն։ Ասոր իր ծնողքին վրայ կը խնդար, քրոջը վրայ կը խնդար կոր եւ այլն։ Եւ վրայ խնդալ ալ չէ։ Իրականութեան մէջ ես համոզուած եմ, որ հիումորիստը Հիմա վրայ խնդալը պարզապէս բացատրելու համար, այո, ասենք, ոչ թէ վրայ, ես կը զգամ, որ դու վրայ չես խնդար։ Յա, մարդ չեմ ծաղրեր։ Ոչ։ Այո։ Երեւակայէ, որ մոմդ կը ծաղրես։ Ոչ։ Չեմ ծաղրեր։ Օրինակը կը բերես անհեթեթութիւն մը, աբսուրդիթի մը։ Այո։ Երեւան։ Մանաւանդ punching down եւ punching up ըսուած բանը կայ հիումորի մէջ, գիտես, punching down-ը քեզմէ տկարին, քեզմէ հարուածելն է, քեզմէ մեծին, քու վրադ իշխողին հարուածելը հիումորի մէջ ընդունելի է, բայց քեզմէ տկարին անկարելի է։ Անկարելի է։ Անկարելի։ Եւ հաւանաբար այդ է պատճառը, որ միշտ մտերմութիւնը կը մեծնայ երթալով։ Այո։ Առցանց կամ լայվ բաւական մօտիկ քեզի հետեւողներ ունիս։ Յա, յա, բան եմ, ատ իմաստով, որովհետեւ իրապէս քիչ առաջ ինչպէս որ ըսի, երբ որ քեզի ոչ քարոզչական բան ունի, ոչ յետին նպատակներ ունի եւ այլն, կը խօսի կոր այնպէս ինչպէս որ է, միտքին անցածը կ'ըսէ կոր։ Okay, ասիկա շատ կարեւոր է բան ընելու համար։ Ես բայցին մասին չեմ ուզեր որ խօսիլ, որ արդէն sold out է, 3-էն 4000 հոգի պիտի տեսնէ, իրենք թող դատեն։ Գիտես, երբեմն թատերախաղի համար սկիզբէն կը հարցնենք, որ նիւթը ինչ է, բայց չէ, ձգենք, իրենք գան, բայց չեմ կրնար չանդրադառնալ քու թատերախաղիդ կեանքին։ Այո։ Կեանքը, կեանք, կեանք, որ վերջերս բեմադրուեցաւ Տէր Մելքոնեան սրահին մէջ, այո, Սուրէնին կողմէ Խտըշեան, իր համամարդկային, բայց միաժամանակ խիստ հայկական շերտերով, շեշտերով, ի՞նչ կ'ըսէ ժամանակակից հայուն։ Հիմա հոս կը խօսինք, փորձենք որ կեանքին ընդմէջէն, կեանքը թատերախաղին ընդմէջէն ներկայացնել թատերագիր Վահէն։ Միայն հայկական բանով չեմ գիտեր, որովհետեւ անգլերէնի թարգմանուած է, յունարէնի ալ թարգմանուած է, actually, եւ կարծեմ հայկական սահմաններէն դուրս բան կ'ընէ, որովհետեւ Որովհետեւ ըսի, համամարդկային է, Հա, որքան specifics-ի երթաս, այդքան համամարդկային կը դառնայ։ Ես կարծեմ, որ նախ եւ առաջ կեդրոնական կերպարին, Հայկին պարտուած վիճակը, okay, եւ ստեղծագործական կեանքէն հեռանալը, ատիկա հիմնականին մէջ կոման հոն է։ Այո։ Okay։ Եւ ինձի համար կեդրոնական կերպարը Սոնան է, իր կինն է, որ Որ կը մերժէ կոման։ Այո, կ'ընդվզի իր այդ վիճակին դէմ եւ կը մերժէ կոման եւ կը փորձէ ամուսինը արթնցնել կոմայէն։ Արթնցնելու բանին, միջոցին իր շուրջիններն ալ կը սկսին արթննալ կամաց-կամաց, իր աղջիկները եւ այլն, որովհետեւ բոլորն ալ համակերպած են կեանքի մը, որ այլեւս ոչ անակնկալներ ունի իրենց համար, ոչ ալ անակնկալներ ունի շուրջիններուն համար։ Գիտես ես ինչու հայկական շեշտ կամ շերտեր ըսի, որովհետեւ իմ կարծիքովս բոլոր սփիւռքցիներս կոմայի մէջ ենք։ No, no, ճիշդ ես, ճիշդ ես, այո։ No, 100 առ 100, no, հայկականութեան բանը կարեւոր է մէջը, շատ կարեւոր է։ Ձեւով մը հրաւէր է, այո, բոլորիս, որ այո, արթնցէք այլեւս աս կոմայէն։ Այո, այո, որովհետեւ տակաւին, տակաւին, ըսենք, եթէ ամերիկացի գրող ես կամ ֆրանսացի գրող ես եւ այլն, կամ թատրոնով կը զբաղիս, դեռ բան մը կայ կեանքդ եւ ատիկա նոյնացնելու, գիտես, առօրեադ եւ ստեղծագործութիւնդ նոյնացնելու բան մը կայ, կրնաս թատրոնով ապրիլ, կրնաս քու գրականութեամբդ ապրիլ, բայց հայուն պարագային, ատոր համար Հայկը քանի անգամ կ'ըսէ, որուն համար կը գրեմ որ, ինչու կը գրեմ որ։ Քանի՞ թատերախաղ գրած ես, քանի՞ թատերախաղի։ Well, ամենէ առաջ Վարդագոյն Փիղն է, տարբեր լեզուներու թարգմանուած է եւ այլն բան։ Հետո Թարգմանուած եւ բեմադրուած է։ Բեմադրուած է, yeah։ Yeah, երկար ատեն Էդինբուրգի մէջ խաղցուեցաւ, Scotland։ Scotland, հետո Լոնտոն խաղցուեցաւ, հետո Սաքրամենթո խաղցուեցաւ, հետո Athens Municipal Theatre-ի մէջ խաղցուեցաւ։ Բայց բնատիպերը հայերէն են։ Բնատիպը հայերէն է, original, այո, հայերէն գրուած է։ Հետո Աւազախրումը, որ ձեւով մը, ասի trilogy մըն է, Վարուժ, Վարդագոյն Փիղը ամբողջութեամբ Լիբանանի մէջ, Պէյրութի մէջ կը պատահի քաղաքացիական պատերազմի ընթացքին, Աւազախրումը տեղի կ'ունենայ, կը սկսի Ամերիկայի մէջ, ուրեմն, no, Լիբանանի մէջ կը սկսի, երկու ընկերներ են, որ Լիբանան կու գան, տարիներ վերջը ձգած է Լիբանանը մէկ հատը, եւ իր ընկերը պարսկահայ մըն է, որ Լոս Անջելես կ'ապրին, եւ Լիբանան կու գան, ուրեմն, որովհետեւ լիբանանցին իր ծնողքը պիտի տեսնէ, իսկ պարսկահայ աղջիկը մը սիրահարուած է Լոս Անջելես, Պէյրութէն, ան ալ կու գայ աղջիկը տեսնելու։ So, ձեւով մը կապ մը կայ Լիբանան եւ Ամերիկա այդ բանին, իսկ երրորդ ամբողջութեամբ բան կը պատահի, Լոս Անջելեսի մէջ կը պատահի, բայց բոլորն ալ լիբանահայ են։ Ծայրը լիբանանահայ կ'ըլլայ։ Այս երեքը երրորդ trilogy մըն էր ինձի համար։ Անկէ վերջը Պարոն Կարպիսը կայ, չեմ գիտեր եթէ տեսած ես, Պարոն Կարպիսը, որովհետեւ YouTube-ի վրայ է։ Կարելի է, կարելի է։ Լման կարելի է, կարելի է դիտել։ Այո, Պարոն Կարպիս, եթէ YouTube-ի վրայ նայիս, երկու version կայ։ Մէկ հատը տարբեր cast մըն է, միւսը հետաքրքրական է Պարոն Կարպիսին պարագային, որովհետեւ, okay, չէ պատահած, որ Լոս Անջելեսի մէջ, կամ չեմ գիտեր հոս եթէ պատահած է, մէկ ներկայացում 42 անգամ խաղցուի, okay, եւ որովհետեւ գիտէի, որ երկար պիտի խաղցուի, երկու խումբ ունէի, երեքական դերասաններ, մէկը հինգշաբթի եւ շաբաթ կը խաղար, միւսը ուրբաթ եւ կիրակի։ Շատ հետաքրքրական։ Yeah։ Եւ մարդիկ երբեմն հինգշաբթի, ուրբաթ, հինգշաբթի, շաբաթ տեսնողները, երկու տեսնողները միւսն ալ կ'ուզէին տեսնել, որ տարբերութիւնը, yeah։ Feedback ունեցած են։ Երկուքին պարագային ալ շատ հետաքրքրական էր, որովհետեւ ամէն մարդ կ'ուզէր բաղդատել, որ մէկը, Այսինքն, երկու նոյն պատգամը յաջողած են փոխանցել։ Այո, այո, երկուքին ալ պարագային։ Երկու բեմադրիչները դուն եղած ես, երկուքին ալ։ Ես բեմադրած եմ, yeah։ Միայն դերասանն է, որ այո, կը փոխուի։ Կարժէ տեսնել իրաւ, բանը, YouTube-ի վրայ։ Անպայման։ Հետո կեանքը կայ, մէկ էլ անգլերէնով պիէս մը ունիմ, որ կոչուի Still Life։ Իսկ վերջերս երեք հատ պիէս գրեցի, աս բանի ժամանակ, Կորոնայի։ Կորոնայի ժամանակ, մէկուն անունը Մահ է, եւ չեմ գիտեր եթէ պիտի պահեմ անունը այդ Մահը, որովհետեւ քիչ մը շատ ծանր եւ սեւ կը հնչէ կոր։ Կորոնայի ազդեցութեան տակ եղաւ երեւոյթին։ Կորոնայի մասին չէ, բայց ազդեցութիւնը ճիշդ ես։ Այո, որովհետեւ շատ ծանր ժամանակ մը ապրեցայ ես զգացականօրէն, ոչ միայն կորոնայի պատճառով, այլ որովհետեւ աս վերջին 5-6 տարին բոլորիս համար Երեւակայէ որ կենսունակ պահեն տունէն դուրս պիտի չելլէ։ Եւ ոչ միայն տունէն դուրս պիտի չելլէ, տունը պիտի նստի եւ միայն տխուր բաներ պիտի հասնին իրեն, լուրեր, մէկը կը մեռնի կոր կորոնայէն, ինչ գիտնամ, Հայաստանի վրայ պատերազմ կ'ըլլայ կոր, Բեյրութի մէջ ռումբ կը պայթի կոր, նստած ես տունը, մահը ինքնաբերաբար ճիշդ, ճիշդ, թեմա եկաւ, ճիշդ, շատերուս եկաւ, անշուշտ, բայց բոլորս արուեստագէտ չեն։ Իսկ մէկ հատ ալ Արիզոնա անունով բան մը գրեցի։ Հիմա չեմ գիտեր նորէն ան ալ Արիզոնան պիտի պահեմ կամ ոչ, բանը, վերնագիրը։ Նորէն մէջի կորոնա կայ Արիզոնային։ Ամերիկահայ են բոլորն ալ։ So, իրենց ենթահողը չեմ յստակացուցած։ Ինչու ըսի, որտեղ միշտ կը զգամ, որ լիբանանահայը մէջը ներկայ է։ Այո, այո։ Լիբանանը եւ լիբանանահայը միշտ ներկայ է եւ հոս յաջորդ հարցումս կապուած է ատոր, Բեյրութի մէջ քու թատերական կազմաւորումդ սկսած ես փորձառական թատրոնի մէջ սկսած ես։ Այո։ Այդ օրուան պիտի գործածեմ բառը յառաջդիմական երիտասարդներու մէջ, բաւական քաջ տղաք էին, Զորապ եւ ուրիշ Սիմոնը, Սիմոնը, Զորապը, Հակոբ Փափազեան, Հակոբ Փափազեան, որ այսինքն այդ ժամանակ շատ կարեւոր յառաջդիմական, յառաջադէմ պիտի չըսեմ, յառաջդիմական մեր հասկացողութեամբ, ամէն տեսակի հասկացողութեամբ տղաք էին։ Բայց Եա, բանը կար, Նարգիզեան Վարդգէս, Վարդգէս Նարգիզեան, եա։ Մէկ մասը Մուշեղ Մողալեան բան գնաց, խենթանալիք թատերական մթնոլորտ մը կար այդ տարի։ Հարցումս այդ է, որ այդ մթնոլորտը որքան ազդած է քու թատերական կազմաւորումիդ վրայ։ 100 առ 100։ 100 առ 100, Վարուժ, որովհետեւ շատ փոքր տարիքէն նկարչութիւն կ'ընէի, կը սիրէի։ Պզտիկ տարիքէս, թէ գրականութիւն կը սիրէի, երաժշտութեան խենթ էի, կիթառ կը նուագէի, կ'երգէի եւ այլն։ Okay, so, եւ դերասանութիւն կը սիրէի։ Ջոն Լենոնն ալ կը սիրէի։ Այո, Ջոն Լենոնն ալ կը սիրէի։ So, այս բոլորին հանդէպ սէր մը ունէի, եւ 15 կամ 16 տարեկանիս թատրոնը գտայ եւ սիրահարուեցայ, որովհետեւ ամէնը մէջն էին։ Ինչ որ կը սիրէի մէջն էր, visual, բեմը եւ այլն, choreographing կար, երաժշտութիւնը կար, թեքստը կար, գրականութիւնը, դերասանութիւն, ամէն ինչ որ բան էր, իմ խանդավառութիւնս կրնաս երեւակայել, թատրոնի բան էի, թատրոնի մուկ դարձայ։ Ես Արամ Ածունեան, ամենէ մտերիմ ընկերս էր, եւ գիշեր ցերեկ թատրոն էինք։ Եւ այդ օրերու legacy-ն, աւանդը որքանով ազդած է քու գրականութեան վրայ։ Ինչպէս կ'ըսեմ, ես կ'ըսեմ 100 առ 100, որովհետեւ երբ որ Ամերիկա գացի, well, Ամերիկա չգացած, մէկ տարի Քանադա մնացի։ Եւ Քանադա punch press operator կ'աշխատէի տեղ մը, ֆաբրիկայի մը մէջ։ Սկիզբը բան janitor աշխատեցայ, մաքրող, okay։ Մինչեւ որ բռնուեցայ, օր մը պահարանը նստած էի եւ պահարան, պզտիկ պահարան, ուր որ աւերները եւ Ահա, պահուած էր, այսինքն։ Պահուած գիրք կար, բան կայ, Անտոն Չեխով կը կարդամ որ, որովհետեւ գիշերը քանադական թատերախումբին մէջ պիտի խաղամ, okay, so փորձ, նստեր եմ Անտոն Չեխով կարդամ։ Իրական մուկ էիր։ Հա, դուռը բացուեցաւ եւ մենեջերը եկաւ եւ գտաւ ինձ, «Oh, you're here»։ Ըսի որ, «Yes»։ Ըսաւ, «What are you doing?» Ըսաւ, «You're reading Chekhov»։ Ըսի, «Yeah»։ Ըսաւ որ, «What are you doing working here?» You're reading Chekhov. Չեխով կարդաս կոր, մաքրութիւն կ'ընես կոր, ըսաւ, հա, յաջորդ օրը կանչեց, ըսաւ որ հոս պէտք չէ աշխատիս, ըսաւ, գնա, դուն, ըսաւ, դուն ուր, մաքրողը ուր, գնա ուրիշ բան մը գտիր, ըսաւ, գործ մը գտիր, բան մը ըրէ։ Յետոյ երբ որ Ամերիկա գացի, ատկէ վերջ տարի մը ետք Ամերիկա գացի, որովհետեւ տակաւին բան չէի, վստահ չէի, որ ինչ պիտի ընեմ, ապահովութիւն եւ այլ, ծնողքիս խոստացած էի, որ բան մը պիտի ընեմ, որ տեղ մը յենիս յետոյ պէտք, եթէ պէտք ըլլայ, journalism ուսանեցայ, պարզապէս իրենց գոհացնելու համար։ Երբեք հարց չէ, շատ կարեւոր հարց մը կայ, Վահէ, թերեւս չէք գիտեր, եթէ ուրիշներ ալ հարց տուած են կամ կեդրոնացած են անոր վրայ, հայերէնի գործածութիւնը դէ լեզուն, որովհետեւ կը գրես հայերէն, կը խնդացնես հայերէնով, դերասանութիւն կ'ընես հայերէնով եւ դարձած ես ձեւով մը, դուն սիմվոլ ես հիմա, խորհրդանիշ ես, լա հիումորի կամ լա թատերգութեան, եւ բերնէդ ընդհանրապէս կ'ելլէ արեւմտահայերէնը։ Որքան աս կարեւորութեան կ'անդրադառնաս դուն, թէ ինչ իսկապէս մեծ գործ կը կատարես լեզուն պահելով։ Ասիկա շատ հիմա ցաւ պատճառող բան մըն է, ասի հարցում մըն է, ինչու ըսեմ, որովհետեւ ես արեւմտահայերէնի խենթ եմ, իսկապէս մեծ սէր ունիմ արեւմտահայերէնի հանդէպ, եւ խիղճս հանգստացնելու համար սկիզբէն որոշեցի, որ իմ մոնոլոգներս, stand-up-ս միայն հայերէնով պիտի ընեմ։ Սկիզբէն ըսած, սկիզբը քանի մը անգամ անգլերէնով բան ըրի, յետոյ ըսի, որ օքէյ, նկարչութիւնս լեզու չունի, եւ նոյնիսկ ատոր մէջ հայերէն տարրեր կը գործածեմ եւ այլն բան։ Օքէյ, ֆիլմի script-ները որ կը գրեմ, անգլերէն կը գրեմ օտարներու համար եւ այլն։ So, խիղճս, եթէ գիշերը պիտի պառկիմ, հայութեանդ համար ինչ կ'ընես, որ մտածեմ նէ, մոնոլոգներս եւ թատրոնն է։ Օքէյ, բայց վերջերս, որովհետեւ վէպերս անգլերէնով կը գրեմ, որ ատի շատ ցաւ կը պատճառէ որ ինձի համար։ Հիմա ընդհանուր թրենտ մը կայ, որ մարդիկ փորձեն անգլերէնով արտայայտուիլ, որովհետեւ ընդհանրապէս ընթերցելու տագնապ կայ, մարդիկ չեն կարդար։ Ճիշդ ես։ Իսկ հայութեան թիւն ալ քիչ է։ Ուրեմն կարդացողներու թիւն ալ քիչ է կամ չի կարդար։ Այո, այո։ Անգլերէն մեծ է, եթէ հայերէնին կը կարդայ, արդէն կ'օգտուիս, ատի չէ, բայց քու մոնոլոգներովդ, մանաւանդ խնդացնելը, կը զգամ բոլոր Ամերիկայի մէջ ըլլաս, Ֆրանսայի մէջ, Գանատայի մէջ, բոլորը մտիկ կ'ընեն, շատեր գոց սորված են։ Եւ մտիկ ընողներուն մէկ մասը, հաւանաբար, առօրեային մէջ անգլերէն կը խօսին, արաբերէն, ֆրանսերէն կը խօսին, արեւմտահայերէնի հետ մտերմութիւն մը կը ստեղծես։ Ինձի համար ատիկա շատ կարեւոր է, եւ ես արեւմտահայերի դեսպան պիտի կոչեմ քեզի, ձեւով, եթէ ընդունիս։ Հաճոյքով կ'ընդունիմ, հաճոյքով։ Սան Ֆրանսիսկո բարեկամ մը ունիմ, որ զաւակը հայերէն չէր խօսեր բնաւ։ Յետոյ սկսած է իմ մոնոլոգներս բանել, եւ ուրեմն բարեկամ սկսելով, որ հիմա հայերէն կը խօսի կոր տան մէջ, քու պատճառովդ։ Բայց կ'ըսէ կոր ամէն անգամ որ բերանը բանայ, քու ձայնդ կ'ելլէ կոր, կը լսէ, քեզի պէս կը խօսի կոր, կ'ըսէ կոր։ Վնաս չունի, բայց հայերէն է խօսածը, չէ՞։ Բայց ուրախ է, յա։ Ատ է որ կ'ըսեմ, այդ մոնոլոգը բաւական դեր ունի, որովհետեւ մէկը երբ արեւմտահայերէնով կը խնդայ, կամ կը հայէ, վնաս չունի, կը նշանակէ որ կ'արտայայտուի, Այո։ Կը շարունակէ, որովհետեւ լեզուն միայն արտայայտելով կ'ապրի։ Ուրիշ մէկը հետաքրքրական է, Վարուժ, Լոս Անջելես USC համալսարանը, ուրեմն բան մը կազմակերպած էր, Innovate Armenia անունով event մը, ամէն տարի կը բան կ'ընեն։ Մէկուն ծանօթացայ, թուրք մըն էր, թուրք երիտասարդ մըն էր, որ Ռոբերտ Քոփթաշը, այդ ժամանակ Ակօս թերթի խմբագիրն էր, ինձի ծանօթացուց, ըսաւ՝ Մուրադ, ուրեմն, ըսաւ, քու հերոսդ եկաւ ինձի համար, ըսի՝ ինչո՞ւ, ըսաւ, որ քու պատճառովդ հայերէն սորված է։ Միայն քու մոնոլոգներդ մտիկ ընելով հայերէն սորված է։ Թուրք է։ Յա։ Այսինքն միայն հայուն օգտակար չէ, ուրեմն արեւմտահայերէնը, երբեմն ձեւեր կը փնտռենք, ձեւերէն մէկը մոնոլոգներն են։ Հիմա հոս ալ Լիբանանի մէջ ալ իրականութիւն մը կայ, ոչ մէկ թատրոն, ասի, 3-էն 4000 հոգին կ'երթայ մտիկ ընելու, 3-էն 400 հոգի մնացած վերաբեր են։ Ուրեմն, երբ արեւմտահայերէն մտիկ կ'ընեն բոլորը, Այո, այո։ Ուրեմն նպատակին կը ծառայէ։ Յուսամ։ Անշուշտ նաեւ ինքնաքննարկումը կայ մէջը, չէ՞, այս բոլորին մոնոլոգը ինչու է։ Այո։ Լաւ, քիչ մը խօսինք սփիւռքահայ ինքնութեանդ եւ պատկանելիութեանդ մասին։ Դուն ապրած ես Լիբանանի քաղաքացիական պատերազմի առաջին տարիները։ Այո։ Պարտադրաբար գաղթեցիր։ Այո։ Եւ ինքզինքդ կերտեցիր Ամերիկայի մէջ։ Այս փորձառութիւնները ինչպէ՞ս ձեւաւորած են արուեստագէտի անհատականութիւնդ եւ ընդհանրապէս այդ պատգամը, որ արուեստով կը փոխանցես։ Ես Սփիւռքի առաջին բաժինը, ըսենք թէ առաջին փորձառութիւնս ապրեցայ 17 տարեկանիս, երբ որ Լիբանանը ձգեցի եւ հիփի էի, Եւրոպա պտտեցայ կոմիւններու մէջ, կարաւանով, գիտես, երկիրէ երկիր, քաղաքէ քաղաք եւ այլն։ Եւ այդ տարիներուն, որովհետեւ counter culture-ին մաս կը կազմէի, գիտես, երկար մազ, բան, կլորակնոց, լենինեան ակնոց, պատռտած ջինս, սանդալ եւ այլն, եւ բոլոր հիփիներս ալ նոյնն էինք, ուրեմն, եւ խումբով կը ճամբորդէինք, չես գիտեր, առտու կ'արթննաս, sleeping bag-իդ մէջ ով պառկած է, գաղափար չունիս, ուր տեղէն են, ինչ են, չեմ գիտեր։ Եւ բան մը կար, ասենք, միամտութիւն մը կար, որ աշխարհը պիտի փոխենք եւ այլն։ Երբեմն կը գինովնայինք, կը ծխէինք, գիշերը ամերիկացիները իրենց պասպորտները կրակին մէջը կը նետէին, «We're world citizens, man, fuck nationalities» եւ այլն, ասանկ բաներ կ'ըսէին։ Յետոյ մէկ շաբաթ վերջը կը տեսնաս ամերիկեան դեսպանատան առջեւ կրակի պէս օդին կը սպասեն, որ նոր պասպորտ պիտի հանեն, որովհետեւ անդրադարձած են, որ ինչ ալ ըլլան է, nationality մը կայ։ Եւ այն ատենն էր, որ ես անդրադարձայ, որ օքէյ, եթէ ազգութիւնդ կօշիկի պէս է, եթէ բոլորը համաձայնինք, որ այլեւս բոպիկ պիտի պտտինք, սիրով կը հանեմ կօշիկներս, բոլորին պէս բոպիկ կը պտտիմ, բայց եթէ անպայման կօշիկ հագնիլ կայ, իմ կօշիկներս կ'ուզեմ։ Այդ ատենն էր, որ ես իմ հայութիւնս ձեւով մը, մինչեւ այն ատեն հայ էի, անգիտակցաբար ծնած եմ, բան ըրած եմ, հայկական մթնոլորտի մէջ, հայ ակումբ եւ այլն, ծնողքս ատկան խիստ բան եւ այլն, բայց գիտակից մօտեցում չունէի իմ հայկականութեան, մինչեւ որ անդրադարձայ, որ, օ, չէ, հայ ըլլալը որոշումի հետ կապուած բան մըն է։ Գիտես, այդ գիտակցաբար, consciously հայ ըլլալը, Եւ կօշիկդ հագար հայկական է։ Այո, այո, կօշիկս, իմ կօշիկս պիտի հագնիմ ըսի։ Ամէն մարդ իր կօշիկը կը հագնի կոր վերջին հաշուով, գիտես։ Եւ մինչեւ հիմա հայկական կը հագնիս, բայց նորէն դեռ կօշիկդ է։ 100%, 100%, այո։ Անգլիացիները խօսք մը ունին, «As comfortable as an old pair of shoes», կ'ըսէ։ Գիտես, քու կօշիկդ է, հանգիստ ես մէջը։ Yeah. Եւ լաւ, աս կօշիկը, որ դուն ստեղծեցիր քեզի համար եւ կը շարունակես կոր հագնիլ։ Իսկ հիմակուայ երիտասարդին ի՞նչ կը թելադրես, որ թէ փնտռտուքի մէջ է կօշիկին, բոպիկ գալ է, ինչ կօշիկ հագնի, փնտռտուքի մէջ է, ի՞նչ կ'ըսես։ Օ, ես կ'ըսեմ, որ փնտռտուքը նորմալ է, եթէ խելացի մէկն է, կը փնտռէ կոր, օքէյ, կը նշանակէ, որ հարցականներ ունի մտքին մէջ, հարցումներ կը հարցնէ կոր, եւ կասկած, կարեւոր է շատ կասկածը, նիցշէական բանով, կասկածը ամենէ հիմնական բանն է, որ կասկածը մտածել կու տայ, բաներ, ասանկ բանի չես առներ։ Critical thinking-ի հիմն է կասկածը։ Absolutely, ճիշդ, 100%։ Ուրեմն, եթէ կասկածը ունի, եթէ կը փնտռտէ կոր եւ այլն, եւ այլն, յարգանք ունիմ։ Բայց կ'ուզեմ նաեւ ըսել, որ կը յուսամ, որ այդ բոլոր փնտռտուքէն վերջը անդրադառնայ այն իրականութեան, որ եթէ քու ազգութեանդ, քու genetic բանիդ հաւատարիմ մնաս, նոր խորք մը կու տայ քու էութեանդ, perspective մը, dimension մը կու տայ քու էութեանդ, օքէյ, քեզի տափակ չի դարձներ, որովհետեւ, օրինակ համար, եթէ ամերիկացի բարեկամներ ունիմ, տափակ են, օքէյ, եթէ միայն ամերիկացի, միայն անգլերէն կը խօսի, իր ամբողջ էութիւնը իր ամերիկեան էութեան հետ կապուած է, օքէյ, բան մը կայ, տափակութիւն մը կայ։ Եթէ մեքսիկացի է, օրինակ համար, հասար, եւ սպաներէն գիտէ, եւ սպանական բան ունի, եւ տարբեր խորք մը ունի, տարբեր կօշիկ ունի։ Տարբեր կօշիկ մը ունի, այո, այո։ Եւ նոյնը իբրեւ հայ, ատոր համար ես համոզուած եմ, որ, օրինակ, իմ լաւագոյն ընկերներէս մէկը, ըսենք, օրինակ մը տամ քեզի, Սիմոն Աբգարեան։ Օքէյ, գիտե՞ս Սիմոն Աբգարեան, դերասան, որ Ֆրանսա Մոլիեր շահեցաւ, անցեալ տարի Փարիզի մէջ բան խաղցաւ, Դը Գոլը կը խաղայ կոր։ Օքէյ, 72 միլիոն տոլարնոց production մըն է, հայ մը, Պուրճ Համուտէն հայ մը Դը Գոլ կը խաղայ կոր, Ջեներալ Դը Գոլ կը խաղայ կոր։ Ասի ֆրանսացիներուն համար it's unthinkable, չըլլալիք է։ Օքէյ, երբ որ Սիմոնը սկսաւ Théâtre du Soleil-ին հետ խաղալ Փարիզ, Շեքսպիր կը խաղայ, Համլեթ կը խաղայ կոր, օքէյ, այնպէս մը կը խաղայ կոր, որ կարծես նոր Պուրճ Համուտէն եկած է, բայց ֆրանսերէնով, օքէյ, եւ ֆրանսացիին համար բան էր ասանկ։ Յաջողած է համամարդկայինը միացնել իր ազգայինին։ Absolutely. Աս է որ, աս փնտռտուք, աս կօշիկը մենք կը փնտռենք։ 100%, 100%։ Օքէյ, երբ որ ինքը իր էութեան մէջ հանգիստ կը զգայ կոր, եւ բան է, աման պուրճհամուտցիութիւնս չի պահեմ, աման հայութիւնս պահեմ, որ յայտնի չըլլայ, ես ֆրանսացի, that's ատ է որ արուեստը կը մեռցնէ, կը մեռցնէ, որովհետեւ ամէն մարդ նոյն ձեւով Համլեթ պիտի խաղայ, բայց մէկը, որ պուրճհամուտցիի պէս Համլեթ կը խաղայ կոր, բոլորովին տարբեր բան կայ, ասի ո՞վ է կ'ըսես կոր, ուրտեղէն կու գայ, օքէյ, եւ ասիկա որեւէ մէկ արուեստի մէջ այդպէս է։ Այսինքն հիմա ասի նաեւ կը բանայ այդ միւս էջը, որ սփիւռքահայի սահմանումը, ձեւով մը դուն կը սահմանես, որ սփիւռքահայը նաեւ ֆրանսացին է, բայց նաեւ հայն է։ Անշուշտ։ Ամերիկացին է եւ հայն է։ Անշուշտ։ Աս է որ կօշիկ ունենալու գաղափարը կու տայ։ Անշուշտ, անշուշտ, յա, եւ Վարուժ, ասիկա ուրիշ բան մը ըսենք թէ, ըսեմ։ Երբ որ բան մը, վիճակի մը մէջ ես, եւ այդ վիճակդ տարբեր բան մը կը պահանջէ քեզմէ, տարբեր dimension մը կը փնտռես կոր, խորք մը։ Խորք մը կը փնտռես կոր, այդ խորքը միայն քու տարբերութենէդ կու գայ եւ այդ տարբերութիւնը գործածելը, օքէյ, քեզի մեծագոյն asset-դ է, մեծագոյն asset-ին ինչ կ'ըսեն, տուեալ կամ շահդ է, հարստութիւնդ է, հարստութիւնդ է, որովհետեւ ատիկա քեզի կը տարբերէ միւսներէն, օքէյ։ Ուրեմն, ըսել կ'ուզես, չի վախնանք մեր հայկականութիւնը պահելէ համամարդկային context-ի մէջ։ Ոչ միայն չի վախնանք, այլեւ գործածենք ատիկա։ Եւ շահ է ատի մէջ։ Շահ է ատիկա, որովհետեւ, նայ, ասի քիչ առաջ ատի պիտի բաննէի, որ մենք աս մօտեցում ունեցած ենք, որ միշտ ինչ որ հայկական չէ, օքէյ, թափենք։ Հիմա, Սփիւռքի մէջ մենք կ'ապրինք կոր։ Մէկը Լիբանան է, մէկը Լոս Անջելես է, մէկը Փարիզ է, մէկը Քանադա է, օքէյ։ Եթէ մենք մեր աս մթնոլորտէն ազդեցութիւնը թափենք, միակ բանը որ ըրած կ'ըլլանք, վնաս ըրած կ'ըլլանք մենք մեզի, օքէյ, որովհետեւ այն ատեն ի՞նչ է տարբերութիւնը քու, իմ, Քանադայի մէջ ապրող հայուն, օքէյ, բոլորս նոյնն ենք, եւ բան մը չենք աւելցներ կոր մեր էութեան վրայ։ Օքէյ, ատոր համար, երբ որ մարդիկ կ'ըսեն, որ ասի հայկական չէ, թափէ, ասի հայկական չէ, միայն հայկականութիւնը բան կ'ընեն, ես կ'ըսեմ, որ նո, Պիկասոն խենթանալիք խօսք մը ունի։ Կ'ըսէ, որ «I never copy», կ'ըսէ, «I never copy, I steal»։ Այսինքն, սա, երբ որ բան մը կը գողնաս կոր, քուկդ կը դարձնես։ Կ'իւրացնես կոր։ Կ'իւրացնես կոր, ոչ թէ կը կապկես կոր։ Եւ մենք այսօր, երբ որ, ինչո՞ւ Հայաստանը հետաքրքրական տեղ մըն է, որովհետեւ ով որ կ'երթայ կոր իր հետը, իր բանն է որ կը տանի կոր հետը, եւ հոն տեղը կը հարստացնէ կոր։ Ատոր համար, բան մը կ'աւելցնէ կոր։ Բորխեսը կ'ըսէ, «I am the sum amount of all the books that I have read»։ Okay? So մենք ալ, մեր էութիւնը ի՞նչ է, այն լեզուները որ կը խօսինք, այն երկիրներուն մէջ որ ապրած ենք, այն գիրքերը որ կարդացած ենք, այն երաժշտութիւնը որ լսած ենք, ինձի համար Ում Քալթում լսելը հարստացուցած է ինձի, okay, եթէ ատիկա, ամա մոռցիր Ում Քալթումը ըսեմ, ես ինձի կ'աղքատացնեմ։ So, շատ խօսիմ, որ անդրադարձայ մէկ անգամ, շատ խօսիմ։ Չէ, հակառակը, այսինքն հանդիպած ենք խօսելու համար։ Լաւ, քիչ մը փոխենք մթնոլորտը։ Դուն կը խնդացնես։ Լաւ, ի՞նչ բան քեզի կը խնդացնէ։ Absurdity։ Օրինակ, որ ունկնդիրը հասկնայ։ Ինչ ըսեմ, օքէյ։ Ամենէն սիրած, օրինակ համար, բան մը, կայ պզտիկ joke մը, որ քիչ առաջ միտքս ինկաւ, որովհետեւ բարեկամ մը, բանի մը մասին կը խօսենք, որ յիշեցի։ Մարդը կէս գիշերին կնկան կ'արթնցնէ։ «Մարիամ», կ'ըսէ, «ելիր, Մարիամ, մենք պէտքարանին դուռը բանանք նէ, լոյսը մինակը կը վառի՞»։ Կինը կ'ըսէ. «Չէ, անանկ է նէ սառնարանին մէջ շռեցի», կ'ըսէ։ Ասի ինծի կը խնդացնէ, օրինակ համար, օքէյ, որովհետեւ բան մը կայ, աբսուրդ է։ Աբսուրդ է, աբսուրդ է, yeah, yeah։ Լաւ, լաւ, եւ կրնայ պատահիլ, այսինքն։ Եւ նման բաներ կը խնդացնեն քեզի։ Եւ նոթ կ'առնե՞ս։ Անպայման, միշտ, միշտ, միշտ։ Լաւ, վերջին հարցումս, որովհետեւ չի վերջանար, որովհետեւ հարուստ է, մշակոյթդ հարուստ է, վայ։ Եթէ ետ երթանք Լիբանան, ետեւ երթանք, այսինքն, պիտի խնդրէի, որ մէկ հատ դուն դիալոգ այս պարագային, մոնոլոգ չէ, ընես 17-ամեայ Վահէին հետ, ի՞նչ պիտի ըսէիր իրեն։ Ասի լուրջ հարց է, ասի, որովհետեւ ասոր մէկ տարբերակին մասին մտածեմ, որ, եւ չեմ գիտեր, Վարուժ, անկեղծ կ'ըսեմ, վերջին քանի մը տարուայ ընթացքին աս սենարիոն միշտ միտքէս կու գայ կ'անցնի, որ ես օր մը Լիբանան կու գամ եւ, օրինակ համար, Starbucks կը մտնամ եւ Վահէն կը գտնամ, ան Վահէն, որ հոս մնացած է։ Այո։ Օքէյ։ Եւ վերջի վերջոյ քաջութիւնը կ'ունենամ երթալ ըսելու, որ ես ան Վահէն եմ, որ ձգեցի, եւ աթոռը քաշեմ, նստիմ եւ հետը խօսիմ։ Ի՞նչ պիտի ըսես իրեն։ Ի՞նչ պիտի ըսեմ, ի՞նչ պիտի ըսեմ։ Հաւանաբար պիտի ըսեմ, որ նայիր, ամենակարեւոր բանը, նեյրոթիկ վիճակդ ինչ ալ ըլլայ, որ ամա պիտի մեռնիմ, վաղը մեռնելու վրայ պիտի ըլլամ, եւ որ միշտ ալ ես պզտիկութենէն Անձկագին վիճակը։ Անձկութիւնը, որ վաղը պիտի մեռնիմ, երթամ, բան մը պիտի չձգեմ ետեւս, եւ այլն, պէտք է գրեմ, պէտք է գծեմ, պէտք է թատրոն ընեմ, եւ այլն, եւ այլն։ Պիտի ըսէի, որ իրեն, նայ, հանդարտիր, հանդարտիր, ամէն ինչ կ'ըլլայ, ատոր համար հիւանդանալու հեչ պէտք չունիս, դուն քեզի բանելու, չարչարելու, առողջութեանդ քիչ մը աւելի բան ըրէ, շատ մի ծխեր, քաքը կ'անես կոր, you know, շատ մի խմեր, որովհետեւ իրաւ շատ ծխած, խմած եւ այլն, բան ըրած եմ։ Առողջութիւնդ քիչ մը հոգ տար, կարդալը լաւ կը կարդաս կոր, լաւ է, գիտեմ որ աւելի ալ պիտի կարդաս, այնպէս որ հոն հարց չի կայ, բայց միշտ միտքիդ մէջ ունեցիր, որ Օսքար Ուայլդին խօսքը, կ'ըսէ, որ «I have put my genius into my life. All I have put in my art is my talent.» Put your genius in your life. Կեանքդ, Այսինքն կեանքդ ապրիր, բայց խելացի ձեւով ապրիր։ Այո, հանճարդ կեանքիդ մէջ դիր։ Օքէյ, որովհետեւ ամենամեծ ստեղծագործութիւնը դուն ես։ Մնացածը կ'երթայ, բան, չես գիտեր, ով յարգը կը գիտնայ, ով կը կարդայ գրածդ, ով թատրոններդ կը դիտէ, ինչ, բայց երբ որ դուն ինքդ լաւ արուեստի գործի մը վերածուիս, մարդիկ կը սիրեն քեզի, դուն մարդոց կեանքերուն մէջը լաւ դեր մը կը խաղաս, մարդիկ կը յիշեն քեզի։ Ասանկ բան մը կ'ըսէի, չեմ գիտեր։ Չեմ ալ գիտեր ինքը ինչ պիտի ըսէր։ Կ'ըսէր, որ դուն քեզի շատ խելացի մէկը կը կարծես կոր։ Աբսուրդին գացիր նորէն։ Աբսուրդին գացիր նորէն։ Բայց իսկապէս շնորհակալ եմ, հաճելի էր, կարելի է երկարել, դեռ շատ ուրիշ մարզեր կայ արուեստի, չխօսեցանք գեղանկարչութեանդ մասին, բոլորին մէջ ալ դուն ըսելիք ունիս, պատում ունիս, յուր նարատիվ կայ ամէն ինչի մէջ, առիթ կ'ունենանք յուսամ նորէն խօսելու։ Ես շատ շնորհակալ եմ, իրաւ կ'ըսեմ, անկեղծ կ'ըսեմ, որ շատ հաճելի էր, Վարուժ, իրաւ։ Ես յաջողութիւն կը մաղթեմ քեզի։ Եղաւ, շատ, շատ մերսի, շատ։